Litania loretańska. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Mario, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Wierna, Zwierciadło Sprawiedliwości, Stolico Mądrości, Przyczyna naszej radości, Przybytku Ducha Świętego, Przybytku chwalebny, Przybytku sławiony pobożności, Róża Duchowna, Wieża Dawidowa, Wieża z Kości Słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Brama Niebieska, Gwiazdo Zaranna, Uzdrowienie Chorych, Cieczko Grzesznych, Pocieszcielko Strapionych, Wspomożenie Wiernych, Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów, Królowo Proroków, Królowo Apostołów, Królowo Męczenników, Królowo Wysłanników, Królowo Dziewic, Królowo Wszystkich Świętych, Królowo Bez Zmazy Pierwotnie Poczęta, Królowo W Niebo Wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo Rodziny, Królowo Pokoju, Królowo Polski, Królowo Świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Marii, zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.